Oke, ketemu lagi ya bersama Mang Abai. Mang Abai kayaknya mau menjala lagi nih di depan pegunungan banget ya. Cuman sayang kemarin katanya ada kejadian orang yang lompat dari atas jembatan di Banjar dan banyak banget ini kalau di sana tuh yang lagi menunggu evakuasi mungkin si korbannya yang melakukan atraksi terjun ya ke sungai dan kemungkinan lagi tersangkut di sini nih. Mudah-mudahan jangan sampai tersangkut Jala ya. Kalau yang tersangkut Jala belum ikan gitu kan, mantap, yuk kita coba lempar gaskeun. Penat membasahi, Jala terlipat menemani, lelah tangan jari jemari, tetap semangat pasti kembali. Salam Jala, angkat tinggi, sampai tualang tak kenal henti. Panas terik, hujan bersaksi, di sungai luas salam Jala beraksi.